Komið sæl og velkomin í föstudagsþáttinn hér á N4. Hann á þessu sinni tekin upp í menningarhúsinu Hofi á Akureyri og ástæðan ærin. Það stendur fyrir dyrum rokkhátíð samtalsins Lísa. Já, og fyrsti gestur okkar Þuríður Helga Kristjánsdóttir sem framkvæmdastjóri MAG, Menningarfélags Akureyrar. Velkomin. Þessi rokkhátíð samtalsins, hvers konar uppákoma þetta? Þetta rauninni svona samtal samfélagið. Við bjóðum öllum sem að hafa rauninni eitthvað erindi til samfélagsins að vera með. Fólk getur komið, haldið stór og smá erindi, uppákomur og rauninni bara tekið þátt í þessu samtali hvernig við viljum lifa sem samfélag og búa. Hverjum þessi hátíð ætluð? Það fyrir alla aldurshópa, alla fjölskylduna? Þetta rauninni fyrir þá sem hafa áhuga á þessum málefnum og auðvitað þetta svolítið fullorðslegt, þetta kannski ekki alveg allt miðað af börnum, en það eru líka nokkra viðburðir sem eru miðað á yngra fólki og við reynum að ná til svona svolítið breiðs hóps, en þetta rauninni fyrst og fremst svona að þú kemur til þess að fræðast og hlusta og taka þátt í svona spjalli og samtali. Dagskráin nú mjög glæsileg og byrjar í dag, föstudag og stendur alla helgina. Hvað þetta margir viðburðir sem þið bjóðuð upp á? Hefurðu talið? Já, ég alltaf að telja sko, en ég held að séu komnir upp í 70 ólíki viðburðir og það eru 50 ólíki þáttakendur sem standa að þessum viðburðum. Og það svo ánægilegt að sjá hvað þáttakendur að leggja mikið metnað í sína dagskrá. Við erum að fá landsþekkta viðmælendur, það fólk í panel sem sérfræðingar á sínum sviðum. Þannig að við getum raunverulega talað að þetta sé svona fræði samfélagið, þingmenn, ráðamenn og almenningur sé að koma saman og hlusta og ræða saman. En ekki alveg nóg að ræða saman bara á samfélagsmiðlum? Já, sko, maður fær allt aðra tilfinningu þegar maður ræðir saman augliti til auglits og maður fær rauninni, upplifun verður sterkari, tengslin verða sterkari og rauninni þú nærð meira trausti á milli fólks og það held ég að sé svolítið atriði okkar samfélagi að byggja traust og byggja brýr á milli ólíkra aðila, byggja brýr á milli þings og þjóðar, höfuðborgar og landsbyggðar og þess vegna held ég að sé líka mjög mikilvægt að hátíðin sé haldin utan höfuðborgarsvæðis. Hún sambærilegar hátíðir á Norðurlöndunum og Eystrasaltsríkjunum eru haldnar utan höfuðborga og það skiptir svolítið máli að auka vægi sem sé mótvægið við höfuðborgarsvæði. Heldur þetta form henti landsmönnum? Já, ég held það. Það náttúrulega málstofur og málþing eru mjög algeng. Fólk getur valið yfirleitt nokkra hádegisfundi í Reykjavík og oft á Akureyri marga málstofur sem eru vel sóttar. Þannig yfirleitt eru svona viðburðir vel sóttir og ég held að þessi kraftur sem kemur saman þegar svona mörgum ólíkum hagsmunahópum stemt saman þá myndar svona ákveðin galdur og stemming í loftinu sko. En þessi dagskrá sem í boði, þetta eru fjölmargt og þetta eru ólíkir hópar sem eru með samtal. Fyrir hinn svona venjulega mann, hvernig hann að undirbúa sig fyrir hátíðina ef hann ætlar að sækja hana? Já, það engs undirbúningskrafist eða þörf. Það bara að mæta og hlusta. Og svo erum við líka með viðburði sem auðvitað bara að koma inn og njóta þess að taka þátt í, eins og rithöfundaspjall, smiðjur og þess aftar. En hvar kemur rokkið inn í þetta? Það þarf svolítið rokk til þess að breyta samfélaginu og það þarf líka, við þurfum aðeins að ofta hrista upp í hlutunum og þess vegna var valið rokkhátíð samfélagsins. En bara svona rétt áður en við hleypum þér í rokkið, ekki datt ykkur þetta í hug bara í fyrradag, þetta tekur langan tíma að undirbúa svona? Já, við erum búin að vera með þessa hátíð undirbúningi svo að segja frá því að síðasta hátíð lauk. Tókum frá dagsetningar og byrjuðum að auglýsa eftir þáttakendum. Því að það eru þáttakendurnir sem gera hátíðina því sem hún og auðvitað gestirnir líka. Þannig að við byrjum á þeim vettvangi og svo núna hefur áherslan verið lögð á að reyna að fá almenning
og fjölmiðla til þess að átta sig á hvað þetta því þetta ekki alveg einfalt hugmyndafræðin á bak við þetta, hún svolítið flókin þannig séð. Áttirðu von á öllum þessum fjölda, þetta stærsta hátíð sem hefur verið haldin? Já, þetta fjölmennasta hátíð sem hefur verið haldin til þessa og við erum gríðarlega ánægð með hvað eru margir sem taka þátt og þetta eru félagasamtök og stofnanir, stjórnmálaflokkar sem allir starfa, nánast allir á landsvísu, þannig að þetta hátíð sem fyrir landið allt þó hún sé haldin hérna á Akureyri. Þuríður Helga, við segjum bara gangi ykkur vel og dagskráin, hvar hana að finna í rauninni? Hún að finna á lisa.is og svo gáum við út blað sem að finna hérna í Hofi á Víðidreifð. Við segjum bara hérna á N4 gangi ykkur vel og þakka þér fyrir komuna. Já, takk fyrir sömuleiðis.